Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nazri Kaha. Ini analisis awani khas mengenang MH370 memasuki hari ke-32. Kalau kita boleh anggap sudah sebulan kita mencari MH370, dan di Esra Awani 501 kami akan memberi liputan khusus secara komprehensif sepanjang hari ini untuk kita melihat semula perjalanan mencari MH370 sejak kehilangan pada 8 Mac yang lalu. Berbagai aspek kita akan ulas pada hari ini, dan pada pagi ini saya akan mulakan untuk melihat dari sudut semangat MH, semangat penerbangan Malaysia, bagaimana kita mengungkapkan penerbangan nasional ini dari aspek kaki tangannya, dari aspek perniagaannya, dari aspek untuk kita memulih imej. Kalau semalam pihak MS mengatakan untuk memulihkan syarikat dalam keadaan begini memerlukan sekurang-kurangnya 6 bulan untuk berada dalam perniagaan yang sepatutnya. Tetapi adakah itu sebagai satu tempoh yang minima ataupun lebih awal dari itu untuk kita bangkit semula untuk menjadikan penerbangan Malaysia satu jenama nasional yang mungkin boleh diberi kepercayaan semula oleh semua pihak, sama ada pihak komersial, sama ada pihak penumpang, pihak kerajaan dan sebagainya. Jadi untuk kita mengenang MH370, saya ada seorang di studio, tetapi sebelum itu kita lihat dahulu senarai kaki tangan kabin yang berada dalam MH370 untuk kita lihat siapakah mereka. Melihat muka-muka dan juga wajah-wajah yang dipaparkan sebentar tadi, 12 anak-anak kapal MH370, bagi ahli keluarga pastinya satu saat ataupun satu ketika sepanjang 32 hari ini yang memeritkan, yang memedihkan dan begitu dikesali tanpa berita di manakah mereka. Tetapi untuk melihat dari aspek untuk kita bangkit semula, walaupun apa yang berlaku pada masa depan, kita mohon keajaiban, tetapi itu tidak semestinya akan terjelma. Tetapi untuk kita berkongsi pengalaman, melihat masa depan, bangkit semula dengan segera dan melihat secara positif, kali ini kita akan membincangkan perkara itu. Saudara Ferry Anugerah Makmur bersama saya sekali lagi pada pagi ini, bekas orang kuat pramugara MS. Saudara Ferry, melihat wajah-wajah, dan di kalangan wajah-wajah tadi merupakan rakan karib, ada yang jadi bos dan juga junior di dalam penerbangan Malaysia. Betul. Jadi sepanjang 32 hari apa yang Ferry rasakan, dan boleh berkongsikan juga mungkin di kalangan anak-anak kapal lain yang sedang bertugas, yang sudah pun melepaskan jawatan, termasuk ahli keluarga. Betul. Nazri, kehidupan ini adalah realiti yang pahit. Setiap realiti yang pahit memang sangat susah untuk kita telan. Tetapi kita suka atau tidak suka, kita terpaksa menerima realiti itu. Jadi kehilangan rakan-rakan seramai itu dalam masa yang begitu singkat pasti membawa kesan yang sangat mendalam di kalangan cabin crew, di kalangan penerbangan Malaysia itu sendiri, management, apalagi di kalangan keluarga. Saya yakin kehilangan ini tidak akan dapat kita lihat dengan mata kasar. Kehilangan yang tidak akan diganti lagi. Mereka merupakan sahabat-sahabat yang rapat. Kapten Zahari merupakan co-pilot sewaktu saya mula bertugas tahun 1981. Patrick Gomez merupakan ketua saya sewaktu saya bermula kerjaya di penerbangan Malaysia. Andrew Nari dan Sok Lai merupakan junior saya tetapi pernah bekerja bersama. Dan mereka adalah anak-anak kapal yang sangat rajin, yang sangat committed, yang memberikan seluruh jiwa dan raga mereka untuk satu kerjaya yang mereka pilih. Bahkan setiap masa sebelum penerbangan, mereka sudah pun menandatangani compliance sheet. Yang saya maksudkan sama seperti mana seorang pesakit menandatangani surat izin
dari hospital, mengesahkan hospital dan doktor untuk membedah dan mengambil risiko jika sekiranya ada kejadian apapun, tidak akan berlaku apa-apa fight di atas keputusan tersebut. Jadi begitu juga lah yang kita laksanakan dalam penerbangan. Jadi bila kita ceritakan tentang komitmen, pastilah itu sesuatu yang tidak ada komprominya. Jadi kehilangan mereka saya lihat sebagai satu keadaan yang sangat pahit. Saya yakin keluarga juga tidak akan dapat diterjemahkan betapa pahitnya kehilangan tersebut. Positiflah dalam hidup ini. Bagi saya, setiap yang lahir pasti akan menikmati apa itu kematian. Dan sekiranya kematian itu datang, ya, yang ditinggalkan akan merasa sedih. Tetapi kalau kita reda dengan kematian, sebenarnya yang pergi itu juga akan menemui orang-orang yang mereka cintai yang jauh lebih dulu meninggal sebelum mereka. Dan ultimatnya, kemuncaknya adalah untuk bertemu Maha Pencipta. Jadi kalau kita reda bahawa kita akan dipertemukan dengan Maha Pencipta yang menciptakan kita, what is the big deal? Sebenarnya, of course, kita sedih. Tetapi apabila kita memuja kesedihan, dia tidak akan menjadikan apa-apa keadaan yang baik. Bahkan akan membawa kepada kebinasaan diri kita. Dan situasi yang berlaku tidak boleh dikembalikan. Yang pergi tidak akan kembali. Tetapi yang ada di dalam dunia ini, apakah perjuangan selanjutnya? Ini yang sebenarnya saya lihat, motivasi yang dapat saya rungkaikan untuk keluarga yang ditinggalkan, keluarga dan juga kepada syarikat yang melihat perkara ini. Okey, Saudara Ferry, kita perlu rehat yang pertama. Selepas ini kita akan kembali kerana saya masih kata pun terimbau ungkapan salah seorang anak kapal, isteri kepada salah seorang anak kapal, saya tak ingat namanya, yang bercerita kepada anak yang masih kecil lagi, sekitar 3-4 tahun, yang mengatakan papa pergi kerja naik kapal terbang dan kapal terbang papa rosak. Dan papa tak boleh balik, tapi papa tunggu di syurga. Right. Itu saya saudari Intan, saudari Intan, salah seorang daripada isteri yang menunggu kepulangan. Tetapi itu begitu kata pun hebat ungkapannya kepada anak yang tidak mengerti apa-apa setakat umur 4 tahun atau 3 tahun. Okey, kita rehat dahulu Saudara Ferry. Kerana ketika seluruh dunia kenal dengan pesawat penerbangan MH370, realitinya juga pesawat tersebut lebih dikenali dengan nama 9M-MRO yang menjadi label ataupun nombor plate bagi mana-mana syarikat penerbangan. Foto yang dikumpulkan ini dibuat oleh Rise Studio sebagai tribute di mana pesawat ini telah menjalankan tugasnya dalam penerbangan dari Kuala Lumpur ke seluruh dunia. Mungkin ini akan mengimbau semula MH370.
kembali dalam MH370 mengenang MH370. Saudara Ferry masih bersama saya. Saudara Ferry mengungkapkan istilah menyerahkan seluruh jiwa raga apabila memasuki penerbangan, memasuki pesawat dengan kataupun borang yang ditandatangani tersebut. Dan saya bersetuju apabila di dalam penerbangan di mana-mana pun kita pergi, sama ada tempatan ataupun penerbangan luar, kita melihat dedikasi maksudnya anak-anak kapal daripada minit pertama hinggalah kita landing. Mereka tak berhenti bekerja. Kita tidur, dia bekerja. Kita pergi ataupun untuk mendapatkan makanan, pastinya masa itulah paling sibuk sekali dan sebagainya. Menyerahkan jiwa raga dalam konteks anak-anak kapal. Betul. Cabin crew ini diajar untuk menjadi manusia serba boleh. Bermakna kita bukan sekadar wajah-wajah yang cantik, wajah-wajah yang kacak, yang berjalan di atas kabin seperti seorang model. Bukan hanya setakat itu sebenarnya. Lebih dari itu, kita dididik untuk menjadi manusia serba boleh. Apa saja yang kita lihat, kita adalah bidan yang dilatih untuk menyambut bayi, misal kata sewaktu ada kecemasan kelahiran bayi di dalam pesawat. Itu pun dilatih. Itu pun dilatih. Kita dilatih untuk menjadi seorang doktor. Kalau berlakunya kecemasan tercekik, misal kata Heimlich maneuver, bagaimana caranya untuk melaksanakan CPR dalam keadaan emergency? Berapa kalikah kita akan menekan dada pasien dan meniup di mulutnya? Kita belajar detail itu semua. Kita juga adalah pakar masakan. Untuk mengetahui makanan yang frozen, kita harus panaskan di dalam pesawat dalam temperature yang berapa, dalam waktu yang berapa. Dan kita juga adalah doktor jiwa untuk melihat setiap kebajikan pesawat, penumpang. Penumpang yang begini bagaimana cara kita nak tackle? Penumpang yang begini bagaimana cara kita nak pacify? Dan kita juga adalah anti-hijacker yang kita pelajari di dalam pesawat. Bukan sebagai kung fu fighter Bruce Lee, bukan. Tetapi kita diajar untuk menjalankan passive tactics, untuk mengawal keadaan pesawat tersebut. Bagaimana caranya untuk membujuk rayu seorang hijacker, lone ranger yang di dalam pesawat dengan senjata, misal kata. Bagaimana caranya untuk kita melaksanakan itu? Dan kita juga adalah pakar emergency. Kita diajar dan dididik untuk membantu penumpang keluar dari pesawat dalam masa emergency. Dan kita berikan segala-galanya. Kita tidak ada hari raya, kita tidak ada wedding anniversary, kita tidak ada langsung ulang tahun dan sebagainya. Kerana cuti-cuti tersebut tidak wujud di dalam carrier penerbangan Malaysia. Kita lapar dulu, penumpang makan dulu. Biarlah kita sedih, kita lapiskan kesedihan kita dengan senyuman supaya penumpang itu tetap tersenyum. Bagi cabin crew yang sedang bertugas, mungkin hari pertama kehilangan pada 8 hari bulan, hari Ahad tersebut akan terus ke KLIA untuk meneruskan tugas dan sebagainya. Mungkin ada di kalangan rakan-rakan Ferry yang berkongsi ataupun saat-saat yang begitu kritikal ataupun begitu ataupun sedih pada awal-awal kehilangan MH370, tak tahu pelbagai teori dikemukakan keluar. Ada katakan mendarat di Nanning, ada sudah pun berada di Mongolia, ada sudah hilang dan sebagainya. Mungkin Ferry dapat rasakan mengapa mereka merasa begitu tertekan, dalam masa yang sama mereka terpaksa tersenyum, meneruskan tugas seperti biasa. Pasti, saya yakin bukan hanya di dalam konteks penerbangan dalam insiden MH370. Apa saja dalam kehidupan kita, apabila berlaku perkara luar biasa yang mencemaskan, yang menyedihkan dan mengerikan kepada diri kita atau keluarga kita, pastilah trauma yang sangat luar biasa akan berlaku. Ini memang satu sifat manusia. Saya yakin keadaan ini pada saat itu menimbulkan trauma yang sangat luar biasa. Dan pastinya sebahagian dari cabin crew juga terpaksa melalui kerja-kerja mereka dengan ingatan yang berbagai. Tetapi kita sudah dilatih secara profesional untuk boleh menutupi rasa hati itu dengan senyuman kepada penumpang. Itu adalah janji kita yang kita laksanakan setiap kali kita mengawal keadaan tersebut. Okey, kita perlu rehat yang kedua. Kita akan lihat dan sudut reputasi Malaysia Airlines. Kerana dalam keadaan kita bersedih ini juga kita tahu pelbagai ataupun peristiwa berlaku dalam penerbangan Malaysia, sama ada di dalam isu dalaman MAS
dan juga selepas ini bagaimana kita mencari titik persamaan dan bekerja dalam satu pasukan, kerana reputasi inilah yang dipegang sejak sekian lama dan dibawa ke mana-mana saja penerbangan Malaysia, tetapi bukan berakhir pada kehilangan MH370. Mungkin ini sebagai satu hikmah yang dapat melonjak lebih tinggi sebenarnya penerbangan Malaysia. Kita rehat dahulu. Mengenang MH370, kalau saya ungkapkan pada awal tadi, Saudara Ferry, Saudara Intan, salah seorang isteri kepada anak-anak kapal, memberitahu kepada anaknya yang masih kecil, bapa pergi naik kapal terbang bapa rosak, bapa tak boleh pulang, bapa tunggu di syurga. Betul. Itu adalah analogi yang paling cantik, paling indah yang saya lihat. Bagaimana Puan Intan menterjemahkan keadaan itu dengan cara yang sangat simple kepada seorang anak yang baru berusia 4-5 tahun. Kerana apa? Itu sebenarnya the reality. Kita lambat laun juga akan pergi ke sana. Apabila kita sudah berani untuk tawakal, sooner or later kita juga akan berangkat ke situ. Jadi apabila kita tahu bahawa itu adalah the ultimate of life, kematian itu adalah the ultimate of life. Dan matinya kita bukan selamanya, matinya kita akan dihidupkan kembali. Dan pertemuan kita di alam baka bersama dengan keturunan kita, bersama dengan tok nenek kita, orang-orang yang selama kehidupan kita, kita tak kenal pun, kita akan diperkenalkan pada mereka. Jadi yang kita tinggalkan di belakang ini, yes, itulah realiti. Hilang sesuatu, kita akan berjumpa dengan sesuatu. That is what life is. And even in death, that is exactly what you are going to see. Ya, kalau kita membuat analogi itu dalam konteks penerbangan Malaysia, kalau Ferry mengungkapkan, anak-anak pun satu ketika untuk menjadi seorang dewasa, dia pernah jatuh. Dia pasti akan jatuh. Dia pernah, orang kata pun, berlari, jatuh. Dia bangun, dia jatuh. Dan tidak mungkin dia give up. Dan mungkin ini sebagai satu hikmah untuk melonjakkan prestasi MH di persada dunia. Kerana ini satu ketika, dalam ketika kecemerlangan MS yang diangkat dalam pelbagai aspek, sama ada perkhidmatan dalam pesawat, ataupun pengendalian kapal terbang, jenama yang tertinggi dan sebagainya. Tetapi tak nak menerima badai, gelora, ombak, dan isu dalaman juga berlaku. Dan ini mungkin menjadi satu kata pun batu loncatan, platform untuk melihat semula warga kerja MH dan juga jenama MH untuk kita bersihkan mana-mana yang patut dan memberi satu lonjakan yang mungkin lebih besar selepas ini. Saya melihat positive thinking kepada Malaysia Airlines. Peribahasa Melayu mengatakan kalau takut di lambung ombak, jangan berani berumah di tepi pantai. Naik turun dalam kehidupan ini bukan hanya tentang penerbangan Malaysia, tentang kehidupan manusia itu sendiri. Hari ini dia kaya raya, besok dia papa kedana. Itu biasa berlaku. Dan kejadian ini ada hikmahnya dan ada sebab kenapa dia berlaku begitu. Jadi Malaysia Airlines membawa bendera negara. Malaysia Airlines adalah wakil negara kita. Dan kekuatan Malaysia Airlines itu berlandaskan kepada prestasi. Kita ada berbagai management yang datang dan pergi. Tetapi logo Malaysia Airlines itu, nama Malaysia Airlines dan jati diri Malaysia Airlines tetap satu. Dan seluruh dunia melihat ini. Of course, kita tak akan bercerita tentang kelemahan. Setiap orang ada kelemahan. Tetapi dari kelemahan masa lalu, kita belajar bagaimana untuk memperbaikinya. Dan tragedi MH370 pasti membawa hikmah supaya manajemen Malaysia Airlines dapat melihat secara positif bagaimana caranya supaya sekurang-kurangnya the internal problem tidak berlaku lagi pada masa akan datang. Dari sudut ataupun kesinambungan kehidupan MH ini,
pastinya Ferry masih intact, masih berurusan, masih bercakap, masih berjumpa dengan rakan-rakan lama. Masih. Kalau tidak pun sesi teh tarik dan sebagainya. Dan ini sebagai satu jiwa, sebagai soul. Sangat unik, Nazri, sangat unik. Kerana saya sudah pun bersara dari penerbangan Malaysia seawal tahun 1996, bermula 81. 15 tahun bekerja dan sudah bersara hampir 25 tahun. Ya, lebih 2 dekad. Ya? Lebih 2 dekad. Tetapi kehilangan saya dari penerbangan Malaysia sebagai kaki tangan tidak melunturkan sama sekali dekatnya saya, rasa kekeluargaannya saya kepada penerbangan Malaysia itu. Begitulah kuatnya semangat yang ditanam oleh Malaysia Airlines terhadap saya dan ribuan sahabat saya yang sudah pun bersara. Kerana kita diajar untuk bersatu. Kesatuan dalam penerbangan Malaysia ini seperti yang pernah saya ceritakan. Saya seronok dengar. Kita melihat satu Malaysia hari ini, Cogan Kartanegara. Kita melihat Sabah dan Sarawak sudah ada satu Malaysia jauh sebelum kita melihat dikomersialkan satu Malaysia ini. Tetapi di penerbangan Malaysia bukan satu Malaysia, it's one world. Kita ramai kaki tangan yang berada di dalam pesawat, especially cabin crew, yang berasal dari Japan, dari Korea, dari China, dari mana saja. Dan begitu cantik berbaju kebaya. Betul. Dan mereka dilihat sebagai orang Malaysia Airlines. Ya, bukan dari Korea, dari Japan. Yes, mereka adalah the walking ambassador. Dan kita bersatu dalam senada dan seirama, sehati, sejiwa, selenggang, sehayun. Kita tidak bercerita tentang apa pun kecuali bersatu dalam penerbangan Malaysia. Dan kita buktikan sewaktu emergency. Kita tidak akan meninggalkan pesawat selagi penumpang tidak keluar. Dan kalau ditakdirkan kita mati di atas perjuangan, kita lihat itu sebagai jati diri kita, perjuangan kita. Itu yang ditanam kepada setiap cabin crew. Okay, dalam 30 saat mungkin Ferry mengungkapkan kepada ahli keluarga, rakan-rakan yang di luar sana supaya terus membawa bendera ini walaupun di mana saja mereka berada dan move on. Alright. Saya yakin kematian itu sebenarnya hanya satu tidur panjang. Dan kita suka atau tidak suka, kita pasti akan melaluinya. Jadi ambillah iktibar itu sebagai satu persiapan pada diri kita. Jangan sentiasa kita puja kesedihan tersebut, kerana itu akan meruntuhkan jiwa kita dan kita tidak akan dapat move forward. Kenapa kita tidak mahu move forward lagi? Life must go on. Matahari pasti akan terbit esok hari. Jadi jangan biarkan kecelaruan itu sentiasa merongrong jiwa kita. Itu yang saya ingin sampaikan. Terima kasih Ferry Anugerah Makmur, dan kita akan panggil lagi jika ada kesempatan. Orang sibuk betul membuat perniagaan di mana saja beliau berada. Dan untuk akhirnya kita lihat ataupun tribute untuk 239 penumpang dan juga anak-anak kapal dari 14 buah negara dalam kita mengenang MH370.